Unwaith eto yn eistedd yn y Gell. Diolch i chi am droi mewn ata i heddiw. Un o'r rhaglenni teledu hynny oedd yn boblogau tu hwnt gyda phlant ag oedolion yn y 70au oedd The Muppet Show. Sioe lle mae'r prif gymeriadau oedd pupedau go wahanol. Pawb yn cofio Kermit y Frog, mae'n siŵr, Fozzie Bear a Gonzo, ac wrth gwrs Miss Piggy. A dyma nifer o'r cymeriadau yn mynd ymlaen i ymddangos mewn rhaglenni eraill fel Sesame Street. Oedd etro'n boblogaidd efo plant. Un o'r cymeriadau hoffus hynny oedd y Cookie Monster. Rhyw gymeriad glas, chydig bach fel arth, ond oedd bob amser isio bwyd. A'i hoff fwyd wrth gwrs oedd cookies. Byddai'n aml yn deud, me want cookie, me eat cookie. Ac weithiau oedd o jyst yn deud, cookie. Ac wrth fwyta, oedd na rhyw chwyrniad isel nom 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 nom. Diwrnod o'r blaen, mi weles i fod gan Cookie Monster gyfrif ar Twitter ar y we, gyda doethinebau amrywiol yn cael eu cyhoeddi yno, fel arfer yn sôn am cookies a sut i'w mwynhau nhw. Mi ddyliais i fod na rhyw chydig o doethineb yn un o'r dywediadau yma. Be oedd o wedi roed oedd, me no cry because cookie is finished, me smile because cookie happened. Ech chi ffordd o edrych ar brofiadau bywyd. Mae'n bethau da yn digwydd, pethau den ni'n mwynhau a sy'n gwneud bywyd yn braf, ond maen nhw diflannu. Mae'r adeg yn dod pan den ni'n gorfod dweud, wel, maen nhw drosodd. Oherwydd den ni'n byw mewn byd sydd yn mynd heibio yn tydyn ni. Wedi rhywbeth ddiflannu fel yna, yn ytrach na thristau, mae modd llawenhau bod y pethau yma wedi digwydd o gwbl. Rwan den ni'r Cymru'n dda iawn am fod eisiau byw yn y gorffennol yn tydyn ni. Ni sydd efo'r gair hwnnw hiraeth sydd mor anodd i'w gyfieithu'n iawn i'r Saesneg. Ac efallai nad oes neb yn well am edrych yn ôl a dyfaru fod pethau ddim fel ag y dylen nhw fod na phobl grefyddol, pobl capel ag eglwys. Den gallu sôn am oes a fi pan oedd y capeli'n llawn, oes y diwygiadau, gan gwyno am ddiffygion yn hoes ni. Wel, mae yna werth mewn cofio'r gorffennol, ond does dim pwynt cerdded i lawr memory lane heb yn bod ni'n cerdded nôl fyny i wynebu her yn hoes ni. Mae'n dda cofio'r hyn nath Duw yn y gorffennol, a diolch am hynny. Ond tydi Duw ddim wedi gorffen gweithio. Mae ganddo bethau newydd i'w gwneud heddiw, a da ni'n gallu elwa ar y gorffennol, gwenu am y pethau da wnaeth Duw, gan gredu i fod am fynegu i gariad heddiw, a dangos i dragaredd mawr ar waith heddiw. I ddefnyddio delwedd y Cookie Monster, gallwn nhw wenu wrth gofio cookie ddoe, gan edrych ymlaen at bacen wahanol heddiw efallai. Wrth gwrs, mae'r dywediadau bach yma'n gallu'n helpu ni weithiau, ond dyn nhw byth yn deud y gwirionedd i gyd yn adyn. Mae gwybod fod rhywbeth wedi mynd heibio'n gallu bod yn boenus o anodd. Un peth ydy gwybod fod cookie wedi dod i ben. Ond beth arall ydy pan fyddwn ni, enghraifft, yn colli gyfeillion neu teulu. Pryd hwnnw, mae galar yn beth real iawn a mae defnyddio ymadrodd fel un y Cookie Monster yn gallu bod yn beth braidd yn, wel, mae'n gallu bod yn ansensitif, yn flippant a dim llawer o werth. Oherwydd, tydi pob galar ddim yn anghywir. Tydi pob deigryn ddim yn ddrwg. Fel y dywedodd y Frenhines, galar ydy'r pris den ni'n ei dalu am garu. Ond hyd yn oed wrth i ni alaru, mae'n y fodd dod trwodd i wenu, i gofio'r pethau da gafwyd. Yr amseroedd da hynny, y gwmnïaeth, y berthynas nath yn cyfoethogi ni. Gall y tristwch fod yn llesol ar adegau, ond yna daw'r atgofion i wneud i ni wenu. A'r sylweddoliad fod na alwad i fyw heddiw. Y cyfle i brofi bendithion newydd. Y cyfle hyd yn oed i fod yn fendith i eraill. A dyle'r Cristion o bawb fod yn deall hyn. Gan Iesu hun golli pob dim wrth fynd i'r groes, cyn dod trwodd i fuddugoliaeth yr atgyfodiad. Fel y dywedodd rhywun, mae yna lawennu sydd ddim ond i'w brofi o ochr bellaf poen. There is a joy that can be known only from the other side of pain.
Ac fe roddodd Iesu yr addewid rhyfeddol hwn hefyd, i'r rhai sy'n pwyso arno. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen, a mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Mewn cymdeithas sy'n mynnu fod popeth yn gyfreithlon ond i ni fod yn hapus, mae'n dda deud fod gynnon ni hawl i alaru weithiau. Yn wir mae galar cywir yn rhan o'r broses o iachad. Ond mae'n iawn hefyd i ni ddod i'r fan lle roedd y cookie monster wedi cyrraedd. Me no cry because cookie is finished. Me smile because cookie happened. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, dyn ni yn gorfod cydnabod gyda fron fod bywyd weithiau'n gallu bod yn anodd a mae yna brofiadau anodd tu hwnt yn digwydd i bob un ohono ni. Ond dyn ni hefyd o Dduw'n Tad yn diolch fod yna bethau da gallwn ni edrych yn ôl arnyn nhw, a bod yna ffodd o Dduw'n Tad i rheini beri ni wenu heddiw. Dyn ni'n diolch yn fwy na dim o Dduw'n Tad fod Iesu wedi dod i'n byd, ac un o'r enwau ar Iesu ydy Emmanuel, Duw gyda ni. Mae Iesu'n gallu cerdded gyda ni trwy yn poen, a mae Iesu'n gallu dod â ni'r fan lle dyn ni'n gallu gwenu. A mae'r addewid yn dod rhyw ddydd, y byddwn ni'n cael profi llawenydd pur yn ei gwmni fo, a gedrych yn ôl a gweld i fod wedi gwneud popeth yn dda, a ninne yn nofio mewn cariad a hedd. Amen. Gobeithio gewch chi gyfle i wenu heddiw. Ewch dan bendith.